Tapi Jawa dia tak buat Melayu. Kan? Marah orang Jawa kalau kita kata dia melaju kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi satu buah video dengan judul Profesor Malaysia klaim suku Jawa adalah Melayu, tetapi orang Jawa menolak kalau dikatakan Melayu. Kenapa bisa demikian? Oke, sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Tapi Jawa dia tak buat Melayu. Kan? Marah orang Jawa kalau kita kata dia melaju kan? Sebenarnya dia tu Melayu. Dia ada daripada Profesor asal Malaysia ini mengklaim bahwa suku Jawa atau Pulau Jawa asalnya adalah Melayu. Tapi dia atau Jawa ini tidak mengakui kalau dia Melayu. Sebelum ke video jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Oke, let's go. Apakah ini rencana Malaysia untuk memelayukan semua suku yang ada di Nusantara? Nanti orang Sunda disebut Melayu, orang Kalimantan disebut Melayu, orang Papua disebut Melayu. Apakah seperti itu? Dan admin juga udah mencoba untuk searching, suku Jawa bukan suku Melayu katanya. Suku Jawa merupakan keturunan subras Detro Melayu, sedangkan orang Melayu termaksud bangsa Proto-Melayu. Orang Jawa tidak pernah dianggap menjadi bagian dari Melayu, dan sebaliknya. Penceraian komunitas Jawa dan Melayu dimulai sejak Inggris mengkoloni wilayah Semenanjung. Suku Jawa merupakan suku bangsa Austronesia terbesar di Indonesia dengan jumlah sekitar 112 juta jiwa. Suku Jawa berasal dari Jawa Tengah, Jawa Timur, dan daerah istimewa Yogyakarta. Sementara itu, orang Melayu merupakan kelompok atau etnis Semenanjung Malaya dan sebagian pulau-pulau yang berdekatan dengan Asia Tenggara. tapi Jawa dia tak buat Melayu. Kan? Marah orang Jawa kalau kita kata dia melaju kan? Sebenarnya dia tu Melayu. Dia ada daripada campak, kita tahu cerita, tapi dia tak nak mengaku. Sebab kenapa? Karena sistem pendidikan mereka begitu di sana. Kita tidak Menghina salahkan pendidikan, mereka. sistem Tapi pendidikan sebagai pengkaji, Indonesia. kita tahu apa yang benar. Jadi daripada sini, kenapa Jawa itu tidak tahu. ditulis dalam peta di sini? Kerana Jawa itu telah dibuka oleh satu guru ataupun pengembara disebut dalam buku-buku catatan orientalis lah. Dia kata ada satu pengembara kumpulan daripada India yang diketuai oleh Haji Saka, yang mana mereka datang ke Pulau Jawa pada ketika itu. Pulau Jawa itu macam tempat jin bertendan lah, tak ada orang. Jadi sebab tu kita dapati di Pulau Jawa itu, ya, pada awalnya adalah beragama Hindu. Lihat peta yang saya kongsikan dengan anda. Dulu sebelum 200 tahun sebelum Masihi, kawasan yang dikenali sebagai Malaysia, Singapura, Brunei dan Indonesia pada hari ini didiami oleh suku kaum Austronesia, iaitu orang laut, dan juga Austroasiatik, iaitu orang darat. Kelompok Austronesia inilah yang menjadi nenek moyang kepada orang Melayu moden pada hari ini. Sebab itu, kalau bahasa Melayu yang kita pertuturkan diletakkan oleh ahli kaji linguistik ke dalam bahasa Austronesia. Pada kira-kira abad ke-8 Masihi, kerajaan yang didirikan oleh nenek moyang bangsa Melayu orang Austronesia ini, iaitu Sriwijaya, menjadi sebuah empire yang luas. Boleh lihat dalam peta ini batasan tempadannya sampai ke Siam, Semenanjung Tanah Melayu dan juga Sumatera. Selepas Sriwijaya jatuh, keturunan Sriwijaya pula mengasaskan Kesultanan Melayu Melaka. Masa pemberkulit jatuh
runtuhnya Kesultanan Melayu Melaka, berdirinya Kesultanan Johor dan Perak yang masing-masing menyambung obor Empayar Sriwijaya dan Melaka. Kita dapat lihat ketika ini masih sebahagian daripada wilayah orang Melayu di Sumatera menjadi sebahagian daripada Johor. Lepas tu kita skip ke 300 tahun yang akan datang. Pertengahan abad ke-19 ketika itu Kesultanan Johor telah mengalami perpecahan dengan Kesultanan Johor yang berada di Johor dan Riau Lingga. Ketika inilah British dan Belanda telah membuat satu perjanjian membelah alam Melayu pada dua bahagian. Jadi ketika ini tiada lagi entiti politik yang menyatukan Sumatera semenanjung tanah Melayu di bawah satu payung kerajaan dan negara yang sama. Kemudian dua kawasan pengaruh ini akan menjadi dua negara baru, iaitu Malaysia dan Indonesia. Lepas tu anda boleh nampak dalam peta ini apa Siam tengah buat. Ketika inilah Siam telah mula push orang Melayu jauh makin ke selatan apabila telah menjajah satu persatu kerajaan-kerajaan orang Melayu. Jadi kalau kita lihat pada geobody Melayu, bukannya orang Melayu yang menindas dan menolak bangsa lain, tetapi tertindas, ditindas satu demi satu wilayah Melayu mereka hilang. Mereka ditolak ke kawasan kecil. Ini tak kira lagi apabila zaman British di mana kawasan majoriti Melayu disematkan dengan dimasukkan kedatangan pendatang asing sehingga akhirnya hilang kemelayuan wilayah tersebut. Jadi pertanyaan saya kepada mereka di luar sana, kalau Melayu ini pendatang dari mana? Indonesia itu berdiri pada 1940-an, sedangkan orang Melayu dah wujud 2000 tahun lebih awal daripada negara muda Indonesia. Jadi Melayu kalau pendatang dari mana? Sementara yang tidak termaksud ke dalam bangsa Proto Melayu adalah suku Aceh, Minangkabau, Sunda, Jawa, Melayu, Betawi, dan Manado. Ketujuh suku ini termasuk dalam bangsa Deutero Melayu. Nama Proto Melayu sendiri memang merujuk sebagian penyebutan terhadap orang-orang yang berimigrasi ke Nusantara pada gelombang pertama. Bang, Proto Melayu dan Destro Melayu itu apa? Proto Melayu dan Destro Melayu adalah nenek moyang bangsa Indonesia yang berasal dari Asia dan masuk ke Nusantara dalam dua gelombang. Proto Melayu datang sekitar tahun 1500 Masehi melalui jalur barat Malaysia, Sumatera, dan timur Filipina, Sulawesi. Proto Melayu diperkirakan berasal dari Cina bagian selatan. Ciri-ciri fisiknya adalah rambut lurus, kulit kuning, dan mata sipit. Sedangkan Detro Melayu datang sekitar tahun 400 sampai 300 Masehi dari Indochina bagian utara, tepatnya dataran Dongsu di Vietnam Utara. Dotro Melayu membawa budayaan baru berupa perkakas dan senjata besi. Bangsa Indonesia yang termasuk keturunan Detro Melayu adalah suku Jawa, Bugis, Aceh, Bali, Betawi, Makassar, Melayu, Minahasa, Sunda, dan Madura. Jadi, oke teman-teman ya, demikian satu buah video di mana ada profesor Malaysia yang mengeklaim kalau suku Jawa itu juga Melayu. Ternyata suku Jawa pun ada yang menolak kalau dikatakan sebagai Melayu. Dalam hal ini kita tidak berkomentar secara jauh apa itu, dari mana itu Melayu. Akan tetapi kita kembali ke definisi Melayu yang ada di Malaysia. Apa yang menjadi definisi Melayu di Malaysia itu aja sudah kontras. Definisi Melayu di Malaysia itu identik dengan agama Islam. Melayu di Malaysia itu harus berbahasa Melayu. Melayu Malaysia harus mengamalkan adat istiadat Melayu. Inilah yang sangat kontras dengan fakta yang ada, di mana kalau kita melihat orang-orang Jawa ataupun masyarakat suku Jawa itu tidaklah semua beragama Islam. Apakah mereka yang tidak beragama Islam itu
bisa dikatakan Melayu karena di Malaysia Melayu itu identik dengan agama Islam, harus berbahasa Melayu, mengamalkan adat istiadat Melayu. Apakah di Jawa juga mengamalkan adat Melayu? Apakah di Jawa juga memakai bahasa Melayu? Hal ini sangat bertolak belakang, sangat kontras. Jadi wajarlah ketika orang Jawa ada sebagian yang menolak kalau dikatakan sebagai bagian dari Melayu. Apa yang dikatakan oleh Profesor Malaysia ini tidak terlepas dari semboyan-semboyan dari Malaysia Semenanjung, yaitu konsep alam Melayu, konsep Melayu, Melayu Mahawangsa. Jadi semuanya seolah-olah dimasukkan dalam satu rumpun yaitu Melayu. Akan tetapi ada yang kontras di Malaysia, yaitu definisi Melayu itu sendiri. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.